Halo Sobat Tani, penemuan baru solusi untuk hewan sapi kita. P4MK yaitu pertolongan pertama pada penyakit mulut dan kuku. Dengan disemprot antiseptik ini, langsung menghentikan nyeri dan rasa sakit, sekaligus menonaktifkan aktivitas virus jamur dan bakteri yang mendukung penyebaran infeksi. Harga cukup terjangkau dan bisa diorder di Exo Jaya Channel. Natural antiseptik ini aman banget bagi manusia, hewan, dan juga lingkungan. Bisa mengobati kudis, instalasi kulit, luka akut, radang ambing, serta jamur kulit pada hewan peliharaan kita, terutama pada sapi.